Hola, soy el doctor Simón Flicker de Flicker Dental. ¿Sabes lo que es el bruxismo? El bruxismo es el rechinado o apretado de dientes que hacemos inconscientemente, lo cual puede provocar dolor de cabeza o mandibular. Esto es una enfermedad bastante común hoy en día y está muy relacionada a niveles de estrés. Con una simple férula oclusal podríamos ayudar a resolver estos problemas. En Flicker Dental estamos para ayudarte.